Oke. Kita sekarang berada di hutan belantara. Ha, tu Bang Ali tu, ha. Ha. Nampak kan? Tu ah. Sepi samo Bang Ali. Eh, ni ado tali tu. Wah, ado tali tu. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Yo, what's up? Ketemu lagi bareng saya balik, si Gamers Minang. Udah lebih 2 minggu, udah mendekati 3 minggu Bang Alik nggak bikin video game. Jadi kali ini Bang Alik mau ngelanjutin video game, tapi game yang lain. Sekarang Bang Alik udah pakai topi Air Force, berarti Bang Alik ingin mainin game, ah, kecek, bahaso awaknyo. Game parang-parang. Yo, kecek urang game parang-parang. Tapi nan namo gamenyo apo? Moh. Moh game. Tak itu doh, langsuang sajolah. Check this out. This first week ago. Oke. Kita sekarang berada di hutan belantara. Ha, tu Bang Ali tu, ha. Ha. Nampak kan? Tu ah. Sepi samo Bang Ali. Eh, ni ado tali tu. Nampak ado tali tu. Ha. Cek lah kawan. Lamo lah kawan mah. Hehe. Oke. Siang. Ni cucuk dia. Mother, UAV is away. Eyes on at five mics. Let's just hope they haven't. Hang on, sir. We have company. Headshot. Korok tadi main. Hilang. Enemy down. Voodoo. Remember when we get to the Kayaknya ini pistol kita pakai ini, pakai apa? Pakai peredam suara. Hold here. We got a group inside. Wah, ndeh, masuk kolong-kolong rumah urang lah. Tiarap. Tumbuh dengan bunyi. Ado kaki urang tu ah. Tembak paja tu ah. Baik ko ya. Hah. Siap. Tu je ndak. Saya tidak tahu kita berada di mana atau melawan siapa. Yang saya tahu cuma main. Take him out. Oke. Baik pinggang. Mother Voodoo. Mati lah bajalai. UAV is showing multiple personnel with weapons in your grid. Kawan nak di, kawan nak di, nyalek tu. Do me a favor, just don't start the shooting. Who, me? Raise you when we're at Betty. Preacher, can't be sloppy here. Let's smoke these guys and move. Away from the lineup. Ada yang di muka lupa. Take him out. Double kill. Oke. Kita disuruh maju ke depan. Ah, banyak ah, tigo ah. Let's team up on this one. Pilot tu. Go on, you. Tak ado mati tu. Dulu banyak habis, tidak ado mati tu. Tapi ang. Kalua, kalua. Ha. Wih, kampret. Just like old times, right? You're clear. Move up, Preacher. Clear tu langsung, Bang. Hold that door. Oke. Move. Ready? Lah siap, kawan. Ha, bukak pintu tu, kawan, ha. Good call. Wah, go. Awak tu nyerang gua. Ah, mati. Clear. Mother, we scrambled their comms. Your weapons are going out. What can you tell us? You got tangos on the buildings surrounding your position. Half a dozen, maybe more in the structures. Check. Rumah ada kawan. Solid. We took clicks from the capital. Top of that boat. Center. Headshot. Snipers, Preacher, hold here. Stay in cover. Stop. Kampret banyak lah. We have any air support? Negative. Birds are fueling up. At least 20 mics. What about indirect? I think we can handle that. Preacher, get the LTLM and mark that building. Oke. Helikopter. Nice. They're about to get a big surprise. Three. Dak lamo tibo pesawat mancur maja gua. Wah. So much for silent. Go loud. Pesawat nampak. Oke, kita suruh maju. Jadi, kuah, kan maju deh, kuah. Ui, kampret. Siap. Aduh, iya, aman juga. Kenapa aja aku nembak tu, eh? Gali aja pakai granat ah. Awak lah ado granat, ah, suruh bilang granat. Mati ah. Kali kanai paja tindak. Maju lah. Paja yang center tu. Headshot. Oke. Ah, tunggu situ dulu, kawan. Jadi. Ma nyo ko? Ui. Alah, labiah 2 minggu Bang Alik nak ambiak video. Kini ko baru buek liak. Patang tu dek apo bah? Dek mambuek laporan PKL, sibuk PKL Bang Alik tang. Sibuk samo laporan, sibuk samo sidang. Jadi fokus na Bang Alik ka situ dulu. Ka kuliah ah. Ndak sempat ngacak game tu. Buek video se ndak sempat tu. Tu kampret. Lari. Tu paja itu ah. Paja. Headshot. Payah awak dek lampu tu nak. Mati ah. Jadi mati paja ni. Target left by the bell tower. Tango left. Mati paja kan? Tango, tango. Lah. Ya. Tango in two. Bang Alik baru pertama kali main game ini. Headshot. Biasanya Bang Alik mainin game perang-perang ni suka mutah. Mual. Karena grafiknya terlalu itu goyang. Terakhir Bang Alik main PB, terus mutah di tempat. Bang Alik main di warnet. Habis itu Bang Alik mutah di tempat. At least we'll be dry for a bit in here. Sayang Bang Alik ni orangnya, eh, apa? Darahnya lemah. Susah pakai grafik yang itu. Yang agak rongkak liak ah. Wah. Kom, awak nyerang baliak ah. Mati ah. Clear. Clear. Moving. Moving, moving. Welcome to Isabella City. Sure doesn't look like the brochure, does it? Come on, come on. Left. Move to that alley. Mak ni kau. Stay on your toes, Bridger. Lots of places for AFG to hide. Oke. Got it. Mati ang. Bom. Headshot. RPG! Oke. Suruak lu. Paja pakai rudal lah. Mati. Pakai rudal lah. Wah, jadi bapak. Oh. Mantap. Anjir. Ha, wah. Eh, mana yang nembak tu? Target list. Clear. Move up, Preacher. Diam kan? Oke, teman. Maju kita, teman. I got the gate. Going right. Jadi deh. Shoot, this has ambush written all over it. Eyes on the windows and doors, Preacher. Anjir. Jadi, mari kita rasa parang-parang kita. Tembak. The only way. Orang tu, nak satu orang. Mother, we're in the city, proceeding to OP. What's your status? We got slowed down a bit, Mother. We're seeing more patrols on the outer perimeter. Stay sharp, bro. Right. Wah, dia. Mana keluar tu? Tu. Oke. Wah, kawan. Hah? Contact, 10 o'clock. 12 o'clock. Grenade! Down. Tiang. Kenapa sih dia? Hang on, 10 o'clock. Wah. Wah. Kampret. Campak-campak tu, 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 ya. Tok, mati ah. Go up, Preacher. Between the buildings. Mana surang tadi, ha? Cek lah. LMG, second deck. Get cover, Preacher. Let's pick 'em off first. I'm on your left. On your left. Ah, shit. Mati Bang Alik. Indak jauah lo ulang ko. Oke, permainannya sungguh menyenangkan, pemirsa. Oke, maju capek. Iya. Get cover, Preacher. Let's pick 'em off first. I'm on your left. Tango down. Tak usah ka bawah lu, mati lo itu, ka bawah, ka bawah tu. Weh, kampret. Headshot. Tango, 10 o'clock. Tembaknyo, kawan. Wani nyo baru ni, yuk. Masuak. Pakai shotgun nyo. 12 o'clock. Clear. Let's go this way. Clear, clear, clear. Shit, this water's deep. Eyes open, Preacher. Hang on, tag team. Wah, bom. Iya. This place is going apart. More like a bomb in a hurricane. Apo ni? Cubo sakedah. Oke, kawan. Bergerak kita lagi, kawan. Mampus tu. Bom, kawan. Lah, kanai nyo tembak tadi tu, ah. Ayo, teman, kita maju. Hah. Sampai siko sudah lu. Durasi awak lah panjang. Untuk kawan-kawan yang masih nonton video Bang Alik, terima kasih. Terima kasih banyak. Tonton terus channel Bang Alik. Jangan lupa subscribe, subscribe, dan like, share ke kawan-kawannyo. Oke, salam gamers. I'll be one day on that track with gunplay. Outcast my whole life, so I decide to spit like Andre.